Bontek main. Oh, urang miskin ndak buliah main doh. Manga badiri siko? Nonton TV, Nek. Oh, ndak buliah nonton TV, ah. Pai pulang. Astagfirullah. Dek a, Mak? Tadi Amak ka maambiak minum. Iyo, Amak, jan banyak bana gerak. Amak kan alun sehat bana lai. Ndak baa doh, Nak. Badan Amak kini lah sehat. Iyolah, Mak. Bia Pan ambiak minum dih. Amak tunggu siko dih. Iyolah, Nak. Ko aianyo, Mak. Nak, maafkan Amak yo. Amak ndak bisa mangalaan ang doh sarupo kawan-kawan ang. Kondisi awak sarupo ko nyo. Ndak baa doh, Mak. Jan banyak bana Mak pikian lai. Nan kini Amak sehat, alah tu nyo. Misi, assalamualaikum. Ko tunggakan listrik lah 3 bulan ndak babayia ko. Kalau ndak babayia bulan ko, tapaso awak putuih listriknyo lai. Bang, untuk bulan kini pitih awak alun ado lai, Bang. Lai bisa janji 1 bulan lai, Bang? Jadi, Bang, kalau bulan besok harus dibayia sadonyo lai, Bang. Kalau ndak, awak tangkan kilometernyo besok lai. Oke, Bang. Makasih banyak yo, Bang. Yo, Bang. Ma yang lain, Ji? Entahlah, gak ah. Mungkin masih di rumah urang tu, nak. Mungkin iyo tu. Bang. Ma yang lain, Bang? Hah? Yang lain ma? Yang lain? Oh. Di rumah mungkin tu. Mungkin iyo tu. Bang, pasal bawah lai aman? Oh, awak caliak-caliak lai, Bang. Parkiran? Aman. Aman. Lah, mantap. Ah, Abang lanjut dulu. Jadi, Bang. Kawasan ma Ji dapek? Awak itulah yang ndak tahu awak kini. Aman. Bang, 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 Bang. Ah, paja tadi mah nyo, eh. Lolos lo paja mah. Itulah. Agung ma nyo? Eh, Agung ma nyo, eh? Oi, ini mah. Deh, awak cari dulu lah. Mah. Ah. Bang, baa dek kaja dek paja tadi? Ah, awak emang ado masalah samo preman tu, Bang, soal wilayah. Tampek Abang ma ko? Astagfirullah. Tingga di ma? Hah? Kaja di urang tadi. Bialah, Pak, bali. Ya. Ah, iyolah. Makasih, deh. Deh, sama-sama. Bantu kami. Deh. Ah, baliaklah. Ah. Manga, lah salasai karajo kalian mangurus preman tu? Hampir, Bos. Yo biko, Bos. Ado urang nolong, eh. Kalau dak ado urang nolong, mungkin lah abih paja tu, ah. Pokoknyo den ndak mau tahu. Pasa bawah tu harus awak nan macik. Jadi, Bos. Jadi, Bos. Jadi, Bos. Baa, ndak Supra ko ban lah siap? Alah, Bos. Ah. Yang anda ko, awak se lah ngekoknyo, Pan. Untuk ari ko, ko je Pan nyo. Jadi, Bos. Untuk ka depannyo, lebih baik karajonyo, Pan. Jadi, Bos, makasih banyak, Bos. Yo. Alhamdulillah, banyak gaji kini, nak. Ayolah, kalau nak nambah gaji, bisa tu dibuek tanah masuk ambil kan. Eh, ngecek mode tu je, Bang. Ah, lah, supayo lai banyak pitih kan. Kok murah gambia be kok gara-gara itu? Eh, kan ndak tantu urang tu. Elok iduik di tanah tu, Bang. Ah, iyalah. Yang penting kan, banyak pitih tu yang paralu, eh. Eh, Jik, lah gajian mah? Eh, Pan, alhamdulillah baru habis nimbang, Bang. Caliak banyak pitihnyo ko mah. Iyo, maha gambia kan tu lah. Banyak. Lai bisa ikuik karajo? Hah? Lai talok ang karajo ngampo tu. Karajo ngampo tu kareh mah. Lai, Bang. Awak lah batigo mah, Bang. Baru ka tambah urang, kok nambah gaji tu. Bang, lai bisa minta tolong, Bang. Awak tahu bana kini baa kehidupannyo, Bang. Tolong se nyo, Bang. Bah. Tolong, nolong-nolong urang tu biaso je. Tapi untuak apo pitihnyo tu? Bisuak tolong-tolong, diisian lo tu chip, chip. Awak butuh biaya, Bang. Untuak amak awak, Bang. Butuh operasi, Bang. Itu tergantung awaknyo, Bang. Ya, kalau iyo lai batua-batua untuak mambantu amaknyo, ndak baa, awak bantu lah nyo. Bang. Mari, Pan. Bisuak mulai ang karajo lai jo kami. Jadi awak ngampo barampek. Karajonyo emang barek, Pan. Kan lai kuat, kan? Lai. Lah. Banyak, Bang. Ah, deh, deh, deh. Awak banyak-banyak karajo, ha. Alun nyo jago abang tu lai, ha. Bang, jago lah, lai. Banyak-banyak lah ka dibuek nah, ha. Samba gai, ha. Alun beko pai ka sawah gai. Tu tapai alun buek lai ha, jago lah lai. Panik awaknyo ha. Tamang-tamang. Alun kain lai ka dicuci ha. Tu piriang alun juo lai ha. Panik awaknyo. Deh, ndak jo ka jago, Bang, Bang. Piriang banyak lo. Gilo lah ko sudah lah ko. Lai ka paja, ka sawah ko. Ih, kami ni, lolok lah karajo. Ngutuk-ngutuk lah tu, nak lomak tu kecik ni samba tu. Ko nak tolong tu lah, nak inyo buek lah. Ngucik se abang pandai mah. Cubo lah abang urang. Bolian lah bini Umi. Bolian lah baju baru, nah baru. Ko ndak. Ih, jago lah lai, Bang, ah. Tu ha, mondo lah nunggu copek lah, ha. Ha. Nyo bini kau berang bana. Aku taruih lah. Yolah, yolah lah. Lah 2 tahun manikah, ndak je pandai buek kopi baru tu. Eh, ya. Eh, lah. Paik. Alah pangampu ko. Kopi paik. Piti ka piti kancang tu. Piti. Pas nimbang lah itu. Piti bang, piti bang, piti bang. Ya. Oi. Duduak siko lah. Lah bara tahun nak nikah, Pak? Buek kopi ndak je bisa doh, paik. Deh, colek se lah dak bang ka siko, ha. Pasti manih biko. Cubo lu. Eh, cubo lah lu. Ha, dok ka siko. Madok siko. Ha. Ya, ni kan? Ya, ni. Lah. Yolah, pangampu lu ah. Baiklah, pangampu lah itu sambal sudah tu. Ya, ko sepatu ya. Cari piti banyak-banyak di. Piti kancang. Iyolah. Tu jo makan lah. Kok bisa makan pakai tanah lah bisa? Deh, nak nio ado abang tu lah. Tanah alun itu lah. Yolah, pangampu lah deh. Oke. Beko kama ko? Ka sawah? Iyo, ka sawah rencana. Sore pulang kok. Deh. Ah, pangampu lu. Tes sakali lai. Lai kan? Iyo, lai manih kiro. Nah, ini. Nah, elok ya, Bang. Ya. Bang. Bang. Ini sakik bajalan nyo mah, Bang. Biaso, kalau pakai Honda awak tu ah, sampai di tempat. Ndak ado, Bang. Dakek bajalan nyo mah. Payah bana pakai Honda ko. Baretong bana iduik, Bang. Ganti baju alah. Kini awak nunggu si Bang Damai lah samo Bang Picit, Bang. Oke, Bang. Oh, harus semangat belajar balik. Belajar lo kan. Eh, sampai tu, Bang. Iyo, Bang. Tibo kawan. Kawan nak masuk karajo lagi dah. Tambah, dah sampai tibo, Bang. Awak dah rusak, kebetulan numpang samo Picit, tahu lah si Picit kan. Ambiak taruih tibo kan. Ni, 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 ni. Nah, siap-siap lah, Bang. Nampak lai. Ni, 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 ni. Bang aja depan, Bang. Jadi, bantu lah kan. Jadi, jadi. Samo bantu nak. Barek manuang-manuang si Bang, bak lah malagu. Abang lah malagu, Bang. Pandai malogi, Pan. Epan je lah. Pan abang. Mantap je. Abang lah, Bang. Epan je lah. Awak ndak pandai doh. Eh, baa ko? Sakali. Bia awak balagu ah. Ah, balagu lah. Ade untuang jo parasaian. Ah. Suaro lai mantap, tapi karajo ampo. Kalau lai mantap suaro, manggaleh sate lai lah. Lah, artis KDI ko mah, Bang. Oh, pernah ikuik lah. Eh, pernah lah. Anwar. Kawan Anwar lah patang. Oh, Anwar yang manggaleh tu. Ya. Lah banyak dapek, lah panuah buang. Alah. Lah bara? Apo nyo yang marah ko? Ambuang je lah. Alah, ko, alah yo. Lapan pulang ya. Iyo, Bang. Di ma, Bang? Siko, Ji. Tu setan tadi, Ji. Ndak tahu, Bang, mungkin dek inyo baraja kan, mungkin inyo lamo baru kan. Lai inyo caro mati tu lah. Ai. Lamo-lamo nyo beko tabiaso mah, Bang. Tadi liwat ajan kan? Ni, masuaklah ka puak ah. Kama masuakan, Bang? Ka jurang tu masuaklah. Eh, nak batanyo je kama masuak. Tolonglah, tagak-tagak aja mah. Eh, sado ditolong ajo karajo ko, baa ko ah. Kalau lah maleh, baranti lah ngampo lai. Pan. Bah, nangkak aku, Pan. Ah, baliak kursi, Pan. Ado mano numpan? Campan lah tu ah. Di ma dicampan, Bang? Tasarah lah, kapan paralu bawa pulang. Serius lah, Bang? Yo, di ma lah yo campan, di tampek biaso lah. Ah, itu pun batanyo-tanyo tu. Iya, Bang. Ado urang ma lai, Bang? Karian tu ah, nampak awak tu, ka mambunuah awak. Ah, tu. Bialah, banyak makan tu, banyak lah curian. Kalau lah gadang ko tu, banyak lah pitih. Lah maleh-maleh, nampak awak tu kan. Setoran. Setoran tampek ko, ah. Ah, ndak ado doh iko, lokasi ko ambo punyo, semak ko ndak ado, awak punyo lokasi ko lah. Capek, sudah tu ah. Bang, setoran, Bang. Setoran apo? Eh, setoran pasa ko, Bang. Tadi preman lain lah minta lo setoran. Eh, dak ado, Bang. Setoran ko awak punyo, Bang. Dak ado urang lain doh. Bara setorannyo? 10.000 je, Bang. 10.000? Iyo. Ah, lah. Baik, baik. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live. Bos, awak nak mangecek ko, Bos. Ha, baa tu? Jadi awak kan mamintak setoran tadi. Di, alah ado preman Simpang Awo yang mintak duluan, Bos. Ndak tahu ambo tu, lah jaleh urang dak. Di pasa ko ambo yang bakaso ko. Panggia bos ang tu si Sen tu, susto. Bos Sen. Datang mari. Yo. Wah. Nah, baa, Bos. Waang lai tahu ndak? Itu anak buah jalan ka pasa, keceknyo lah diambiaknyo dek si Mao tu, dek preman si Mao tu. Yo, Bos. Pasa tu. Kini ko den ndak tahu, den saran ka ang pasa ko lah, den ka baranti lai. Jadi, Bos. Tu lah. Siap. Bang, jadi ya cupak lah. Ya, boleh lah. Buat ni baraja, Bang. Eh, kalau mancupak ko bisuak se lah, tak. Ko agak payah saketek kan. Untuak ganti tu. Tu agak aja urang ini lah, Bang. Ah. Tu ado api tu, apo nah, jadi kayu api tu. Jadi, Bang. Ah, kayu ni ambiak, Bang. Palan kayu ciek. Jadi, Bang. Abang. Payo lo sekan bajiknyo. Iyo, jarang-jarang anak mudo yang model tu ni kan. Nah, itulah. Yang mudo-mudo model tu biaso manandem-nandem piti amak yo, biaso kan. Aku rajin barajo. Tapi tapek kawan tu, Bang. Biasonyo kan, kalau urang-urang mudo tu kan acok-acok main sih karajo kan. Awak patang lah ragu namonyo, penampilan ndak meyakinkan kan. Iyo. Oh, lain. Abang, makan dulu, Bang. Ah, Bang. Pan, Pan. Mai, Pan. Pan! Alah tu, makan lu, makan. Ah, samba, Bang. Jariang. Nah, samo, Bang. Jariang lo. Ah, duduak lu, Pan. Makan lu. Isi tanago lo, kan. Biar semangat jo. Masak, Pak Ji. Jariang yo, Bang. Jariang, jariang ayam lai ni, nak. Mak, nak ado ayam lo. Apa ayam kah? Aduh, aduh, aduh. Kan nak samba ya, ayam je kan? Iya, iya. Iyolah, Mak. Kalau kayak giko, banyak ni, Bang, bisa mah, Bang. Itulah, asal rajin kan, asal namo ati. Asal rajin apa yang ngampuk? Mulai banyak ni, Bang. Ih, pandai lah nyambi rajin lampau tipu, nyo yang paling lambek. Ya, cuk mana awak bagadang malam, Bang? Bang, senyum, Bang. Rencana awak abih nimbang ko ka mambali ubek amak awak, Bang. Tu kalau ado piti labiahnyo, awak nio ajaknyo jalan-jalan, Bang. Itu, Pan, tu mantap tu, Bang. Iyo, jarang-jarang lah anak mudo yang model ko, anak model si Picit ko. Mintak bali andaknyo, yo baka rumah dulu. Iyo, model itu kan. Iyo, ini bukannya patil lah, Bang, ya. Danga-danga wan kanai tolak di seminar. Mano kanai tolak wan di, alah. Bantuak buruak, Wan. Itulah, lah tau bantuak buruak. Sok-sok nak manembak cewek pulo. Eh, uncuang buruang tu mah. Kan memang kenyataannyo kan. Eh, iyo. Aduh. Bos. Wak danga-danga preman Sanya tu lah berang. Dek gara-gara pasa bawah tu awak yang mintak. Tu berang awak di ma nyo latakan? Ha? Dak ado yang bisa ngalahan den doh. Kalian dak buliah takuik. Lai jaleh! Jaleh, jaleh, Bos. Bos. Tapi angok, Bos, bon jariang ah, Bos, ah. Nah, iyo tadi Bos makan kerupuk jariang. Pasti lah, pasti bon jariang lah. Nah. Lawak kecek kalian! Nah, Bos. Bos. Garang, Bos. Garang. Busuk, Bos. Ya. Berang, berang tu karajo ngapoi? Berang, pulang berang. Eh, repot. Untung apa lo? Ah, angek bana hari ko. Iyo, angek lai. Kok tagak sajuak abang ah? Poi ka Korea tu nah. Sajuak situ mah. Jadi, kampo anam tadi, ado sapo, Epan masuak lo. Baru. Bah, jadi lah, jadi bisa nimbang gol sak nak. Ai deh. Tahu piti mah, Bang. Abang nonde taruih se model itu. Tengoklah tu, ha, urang lah boto gaya. TV baru, awak ado. Jadi, sayang, jadi. Yo, Bang, ngecek taruih se, model muluik se, Bang, model itu, yo. Yo, bisuak bali oto tu, sok. Oto-oto. Eh, busa sakitu lai, malah muek wak situ. Ah, mandi, Bang, lo. Baru pulang lah berang-berang. Bisuak, bisuak bali. Pulang abang nimbang, Bang. Eh, kalau masalah nimbang, penampilan rancak yo. Iyo lah, rancak, eh. Nah, iyo. Tak itu. Balanjo. Langsung ka piti se. Iyo lah, cak lah. Bendak doh. Ya, romantis ge lah, saketek dulu. Bendak doh, tak piti. Sayang. Terima kasih ya, minta piti. Ah. Piti ka piti, piti ka piti. Alah. Sudah abang makan itu sambal. Deh, setek lah. Ma cukuik tu bali borek ko. Tambah lah. Tambah lah, Bang. Tambah lah. Cari. Deh, bali baju beko lah, tambah. Eh, ndak bisa mangecek dek nyo tu, ha? Tambah cak lain. Hah. Awak ka malungguan piti lo untuak buko bulan puaso bisuak. Abang bisuak ka Suluk lai. Anaknyo tu. Ya. Eh, lah. Siap, Bang, deh, Abang. Eh, untuang ndak pisahan. Kok ndak dipisahan? Abih. Ndak bisa. Ah, baado kiro lah. Baduto ka bini tu doso. Aduh lah. Panik mangampu sajo ni, ya Allah. Ya. Ya. Agiah 50 ribu, ah. Panik mangampu sajo. Ni, ya Allah, yo. Assalamualaikum, Mak. Mak, awak lah banyak piti kini, Mak. Lah bisa bali ubek amak. Mak. Eh, baa dek, ndak basaro amak yo. Mak. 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 Amak! Nak, maafkan amak yo. Amak ndak bisa mangalah ang doh, sarupo kawan-kawan ang. Kondisi awak sarupo ko nyo. Ndak baa doh, Mak. Jan banyak bana Mak pikian lai. Nan kini amak sehat, alah tu nyo. Awak lah banyak pitih kini, Mak. Lah bisa bali ubek amak. Mak. Yang sabar ya, Pan. Turut berduka cita atas meninggalnya orang tua Epan. Setiap yang bernyawa pasti mengalami kematian. Kita diciptakan oleh Allah dan kembali kepada Allah. Epan harus bisa mengikhlaskan. Kalau Epan ndak ikhlas, orang tua Epan ndak bisa tanang dalam kubur doh. Dan disertai dengan berdoa. Doa yang terbaik adalah doa dari anak yang soleh. Ica pamit kalua sabanta, Di. Manga? Pai ka warung, ado nan ka dibali. Jadi, Ica, jan lamo-lamo bana. Oke, Bun. Lain kali elok-elok, Di. Oh, Adi, Adi. Oh iyo, di ma rumah awak? Oh, di situ. Iyolah, awak anton lah. Di ma rumah awak, Kak? Oh, iko rumah, Bang. Oh, makasih yo, Bang. Di, lain kali hati-hati, Di. Namo awak Deca, Bang. Awak Epan. Awak nyo pulang, Di. Jadi, Bang. Ca, sia yang tadi tu? Ndak ado doh, Bun. Elok-elok bakawan tu, Ca. Iyo, Bun. Mak, di ma rumah Epan, Mak? Itu. Oh, makasih yo, Mak. Yo. Assalamualaikum, Pan. Waalaikumsalam. Eh, Deca, dari ma tahu rumah Epan? Oh, tadi nanyo samo ibu yang di muko tu. Oh. Oh iyo, Epan barusan baliak karajo. Oh, tu ndak ganggu Ica doh kan? Ndak doh. Oh, ko bekal untuak Epan. Eh, baa dek repot bana? Ndak baa doh, Pan. Oh iyo, duduaklah dulu lah. Oh iyo, jo a ka siko tadi, Ca? Pakai Honda, Pan. Di ma latak Honda tu? Oh, di muko tu, Pan. Oh. Oh, iyo, urang tuo Pan ma nyo? Urang tuo Pan ndak ado lai, Ca. Lah maningga kaduo-duonyo. Maaf yo, Pan. Ndak baa doh, Ca. Yang sabar yo, Pan. Akhir-akhir ko, Ca pasti maantaan makanan untuak Epan. Makasih yo, Ca. makan dulu lah, Pan. Adi. Manga kau galak-galak surang, Ca? Masih berhubungan kau jo paja miskin tu? Bunda dak suko doh, Ca. Kini harus kau jauhi nyo tu. Lai jaleh, Ca? Manga sih? Deh, dongko bana si Deca ko. Baa lah caronyo lai yo? Kem, siko dulu. Duduak siko dulu. Ado apo, Bun? Ang caliak lah adiak ang tu, masa bapacaran jo paja miskin tu? Malu lah awak, awak kan urang kayo. Paja miskin yang ma ko? Epan yang iduik sabatang kara tu, ah. Oh, yang itu tu. Iyo. Nan maningga urang tuonyo kaduo. Iyo. Jadi, Bun, awak calian. Bos, tu bilo surang baliak preman Sangir tu, Bos? Wak taragak bana bacakak ko, Bos, ah. Aman se tu, wak tunggu se tanggal mainnyo. Jadi, Bos. Siap, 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 siap. Bara sih, Diak? 5.000, Bang. Baa 5.000 nyo? Ndak ado, Diang, baju se ndak ado lah. Ndak ado, Bos, Bos. Itulah, Bos, brutal bana main. Baliak lari paja gua. Anda tinggal se. Eh, banyak nyamuak leh. Deh, urang ko lamo bana ko mah. Tapi ndak baa doh. Daripado bangkak dek tinju kan, mandiang lah nyamuak lah. Ndak masalah doh. Eh, Bos, lanjut. Baliak lah, Bos, lah. Bos, baliak lah. Yo, yo, Bos. Ah, lapa lo, ah. Baa, Diak, dek lari? Oh, sasak kancang tadi mah, Bang. Oh, iyolah, lai, iyolah, lai. 5.000 yo, Diak? Diak, 5.000 yo. Oke, makasih, Diak. Makasih yo, Pan, untuak hari ko. Hari ko Ca bahagia bana rasonyo. Samo-samo, Ca. Pan bahagia juo nyo. Siko lah elok lai, Di. Ndak ado bagadang doh, ndak elok doh. Jadi, Pan, abih ko Epan makan lo lai, Di. Adi. Bagus, bagus, bagus. Tiok hari pulang malam. Kama lah anak ko main samo paja yang ndak jaleh ko? Ang tau di untung, anak den ko urang kayo, ang urang miskin, manga lo ang main-main samo anak den? Kau, Ca, alah bara kali bunda kecekan. Maaf, Tan. Pan janji, pasti bisa mambahagiakan Deca. Dari ma datang bahagia untuak Deca, Pan? Sedangkan ang urang miskin. Ah, ndak ado tu doh. Ca, yang kini kau masuak. Ang alah sakali ko main samo anak den, yang kini ang pulang. Onda basolangnyo, wak kanai berang lo tu. Giko bana di urang miskin tu yo. Ha, itu kayak paja si Epan tu, ah. Baranti lu, baranti. Baranti. Turun lu, siko anta lu. Iyo, Bang, nan paja si Epan ko. Iyo, Bang. Baa tu? Ah, lai tahu Bang den sia? Ndak tahu, emang Bang sia? Jadi, mulai kini tolong jauhi si Deca deh. Emang Abang sianyo? Aden abangnyo. Eh, Abang. Ndak usah masalah manyo, Den. Pokoknyo, untuak kini jo untuak nan tarakalinyo, den peringati waang, jan pernah ang dakek-i Deca lai. Lai ngarati dek ang? Deh. Awas den nampak ang isuak sakali lai. Eh, Ca, lah tibo dari tadi? Alah, Ngi. Maaf yo, Ca, tadi Ngi ado urusan. Oh, ndak baa doh. Jadi, Ca nio carito a? Nah, kan Ca lagi ado hubungan samo si Epan, lai tahu kan? Si Epan? Ado, ado. Jadi, urang tuo Ca ndak satuju doh. Dek lantaran Epan ko miskin, jadi kecek bunda ndak ka tajamin masa depan Ca doh. Menurut Ngi baa? Oh, jadi bitu. Menurut Ngi, Ca harus bisa mambuktian ka bunda Ca, kalau Epan ko nyo nanti bisa sukses. Walaupun nyo miskin, inyo lai giat karajo kan? Nah, jadi kecek se ka bunda Ca mode itu. Minta kesempatan ka bunda Ca tu. Oh, makasih yo, Ngi. Salamo ko Ngi salalu ado untuak Ca. Iyo, santai se lah, jan galau-galau bana lai. Kini wak nikmati se suasana Pantai Lhoknga ko. Kini cowok Ngi sia? Cowok, ndak ado doh, awak cuma happy mah. Ca, dulu siko banta. Apo, Bang? Jadi giko, Ca. Ca kan tahu, bunda kini lah sakik-sakik. Dari patang-patang kan bunda lah ditagannyo, Ca. Jan bapacaran juo samo si Epan gitu kan. Manga jo bapacaran samo si Epan lai. Apo lai kini, tadi itu barusan. Ca lah gadang, Bang. Ndak usah atur-atur iduik Ca lai. Ca, kau tu cewek, Ca. Lai tahu ndak? Beko nampak dek mato urang kampuang, sia yang ka malu? Ndak Ca sajo yang ka malu doh. Keluarga nan ka malu, bunda Ca ka malu. Beko tambah sakik bunda Ca baa. Sumbang di mato urang banyak. Itu dipikian awak cewek. Beko kok tajadi, aa. Tajadi yang buruak beko. Sia yang ka kanai? Ca, keluarga. Tu mangkonyo urang tagan. Anak gadih tu ndak buliah main malam-malam doh. Caliaklah jam lah jam bara kini ko. Lah jam 11. Kini masuaklah ka dalam lai, jan bapacaran juo samo si Epan tu. Bon, sadang manga tu, Bon? Sadang maagiah ikan makan. Ca nio ngecek, Bon. Ngecek apo tu, Ca? Tapi duduaklah dulu. Nio ngecek a, Ca? Agiahlah Ca kesempatan sakali ko, Bon, untuak serius jo Epan tu. Kesempatan a lai ko, Ca? Kan alah bunda kecek an, jauhi urang miskin tu, pikian maso depan Ca. Epan tu ndak ado maso depannyo doh, Ca. Jan malawan juo ka bunda lai. Malawan kecek bunda, salamo ko Deca nuruik taruih ka bunda. Deca nio lo mancari kabahagiaan Deca surang. Jan atur-atur Deca lai. Apo bos ang? Kecek ka bos ang tu. Pasa bawah kami yang punyo, jan gaduah-gaduah itu lai. Ria! Cek ah! Tadi preman Sangir siko, Bos. Serang kami samo-samo, Bos. Ah! Baa, Pan. Manuang se, Pan. Ado doh, Bang. Carito lah, kan. Masalah percintaan, Bang. Percintaan, ngeri, Bosku. Samo si sapo tu? Si, awak berhubungan jo Deca kan, Bang. Oh. Tapi amaknyo tu ndak setuju tu, Bang. Baa dek, Bang? Agiah motivasi ciek, Bang. Oke. Caliak lah, kan. Satiok urang ko nongkrong siko, main bola taruih. Caliak. Main bola taruih nak, Bang? Banyak lah, ya. Yang dibahas dah, percintaan-percintaan taruih tu. Sampai tangah malam ni. Iya. Beko caliak, Bang, dijapuik ni. Iyo. Caliak, Bang. Bini ko jarang tu. Ya, caliak. Tibo tu, tibo tu. Hei! Manga mangecek-ngecek di balakang urang ko? Kalau iyo barani, langsuang ka inyo tu kan. Langsung ka, Bang. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Pan. Ndak jadi, Pan. Malu ka talok, wak. Wak surang, inyo baduo. Wak ndak amuah manolong, Pak, wak. Talok ka cakak tu lah, sakik mah. Gaya-gaya juo lah awak, ndak juo tolok lah. Cuman, untuak manjago-jago namo jo kan. Wak, Bang, ah, kok dapek bini baru, rancak wak cari bini baru lai, Bang. Serius. Waang lah ado ciek nak nambah pulo. Bersyukurlah, Bang. Iyo, baa lai, Bang. Susah makainyo, Bang. Susah. Talok dah lah, Bang. Serius. Talok. Dah ado intel, Jik, Jik. Ah, intel-intel ko, Bang. Awak ngopi nyo, nak main judi ko doh. Bang, panggil lah. Panggil lah. Serius. Minta nomor HP biar nelpon nak kan? Tapi model itu, Bang. Cari, Jik. Deh, deh, deh. Apolah minta nomor HP lu, ah? Itu karajo siko pulang, ah. Ayang. Capek lah pulang, ah. Ndak, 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 ndak ado doh tadi. Minta nomor capek pulang. Sedot WC. Ndak, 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 ndak. Itu karajo. Eh, manantu Bunda lah tibo. Iyo, Bunda. Duduak dulu, Kawis. Deca, Kawis ko, inyo berpendidikan S2, usahonyo banyak. Bunda nio bulan iko Deca bertunangan samo si Kawis. Baa dek main bajodoh-jodohan, Bunda? Deca ndak suko doh bajodoh-jodohan doh. Kan kini kan Deca ndak suko jo Kais doh. Tapi kan awak jalani dulu, bisuak-bisuak Deca suko jo Kais. Banci. Itu kayak urang yang pernah nolong awak potang, ndak? Nan kini, kalian hajar paja ko. Siap, Bos. Woi! Sia nan manang, nyo pacik pasa bawah. Jadi. Nan kini, den pacik Pasa Bawah. Jadi, tolong bro, tangani paja tu yo. Karajo sanang ko mah. Lah, lah. Ko paja nan manolong preman Sangir Batang ko mah, Bos. Pas bana tu. Tolong salasaian deh. Jadi, iko urangnyo, salasai karajo dek deh. Salasai karajo, intinyo uang transfer. Jadi, Bang. Oke? Ya, Bang. Abang baliak dulu. Ya, Bang. Tolong! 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 Baa jaknyo, Kak? Tolong ciek, Bang. Kaki wak sakik. Dek a kakinyo, Kak? Kayaknyo takilia. Duduaklah situ dulu lah. Baubek lu. Tunggu santa di, Kak. Awak ambiak ubek lu, yo. Tunggu, Bang. Positive thinking se dulu, Ca. Mungkin Epan ado penjelasan di balik sado itu. Ndak ado gai itu doh, Ni. Ha, mangayuang ka siko lai. Awak nio manjelaskan sasuatu ka Decan, Teh. Ndak ado panjelasan-panjelasan lai doh. Anak den ndak makan-makan, ndak nio kalua kamar gara-gara ang. Yang kini ang pai dari siko. Iyo, Bun. Ca mandangaan kecek Bunda lai, dan Ca manarimo parjodohan yang Bunda rencanakan. Bunda nio, dalam waktu yang dakek ko, Ca manikah samo si Kowis, supayo maso depan Ca terjamin. Main lamo anak aja. Baa tu, Dois? Bisuak ang pinjam pitih dari duo tu baliak. Nah, ang kalau mabuk, iko taruih se mah. Manyusahan. Alah, ado pai lo. Ca. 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 Bukak pintu, ha. Lamo bana, Mak. Dah. Maafkan Bunda yo, Ca. Kini Ca tarsakiti gara-gara Bunda. Bunda manyangko Kowis tu urang yang elok, bertanggung jawab, tapi bertolak balakang kasadonyo. Maafkan Bunda yo, Ca. Kini maso depan Ca lah ancua kasadonyo. Ka baa lai, Bun. Kini nasi lah manjadi bubua, Bun. Sukses ini mah, Pan. Alhamdulillah lah, gitu. Gadang lah. Itu lah banyak cuti Pan ini lah. Awak lah lamo ngampu, ndak ado sukses-sukses doh, Bang. Awak pas libur ngampu, awak buek ladang, Bang. Aponyo bisa lah ko. Oh, tapi lah, tiap Jumat samo Salasa tu ndak nampak-nampak Epan yo. Buek ladang kiro, Pan. Iyo, Bang. Berkat support dari Abang Jupaji kemarin, kan. Dan kini, Abang Jupaji karajo se lah jo awak lai. Ndak usah ngampu lai. Ih, serius tu, Pan? Iyo, Bang. Awak lah panek tu karajo ngampu, Bang. Oh, serius, Bang? Iyo. Oke, terima kasih, Pan. Lah, karajo kantoran lah, Bang. Alhamdulillah, usaho dan doa Epan salamo ko diijabah oleh Allah. Kini Epan lah sukses. Amak, kini Epan lah sukses, Mak. Andaikan Amak masih ado, mungkin kini lah sanang iduik wak, Mak. Tapi Epan harus ikhlas dan mandoakan Amak dari siko. Action. Misi. Anu lah, tawi, tawi. Satu, dua, tiga, action. Ah, susun tawi, susun. Nah. Bisa beli. Nah, berarti action. Kan dia serius ni. Nambah dah. Diarang. Tadi lancak keriput. Kamera roll and. Eh, lagi tunggu, tunggu lah. Jangan, jangan galak ni. Tunggu lah, Bang, haram. Serius enggak? Ya, lagi tunggu, tunggu lah. Mantap, mantap, mantap. Oke. Galak, galak. Galak, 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 kayak nyalo, nyalo, bedo, nyalo, bedo, nyalo, bedo.